Oh, nama aku Joko Hardoyono. Oh, sebelahnya? Joko Haryono. Joko Haryono juga? Dua beradik. Yang mana yang kakak? Ini kakak. Yang kakak. Coba cak mana awalnya kamu tuh, dari mana nak ke mana? Dari Plaju, Kak, tempat kawan aku. Kan main slot, balik. Udah, kato ni muter dari Yayasan 1, dia ni ngajak aku beli rokok, lewat aku beli rokok. Rupanya dia ngambil HP, Kak. Ya, karena aku ni kan diteken bini aku nak ngelahir, Kak. 2 hari lagi kemungkinan bini aku ngelahir, Kak. Ya sudah, aku dak tahu, lepas tu cepet, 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 jalan, jalan, jalan. Dak tahu aku mun itu kan belok, nyampak. Dia lari, aku kena tangkap. Kamu rencana ke dak? Idak, katik nian direncana ke. Katik nian direncana ke. Kau yang bawa motor? Aku yang bawa motor, Kak. Pacak nyampak tu? Ya, aku dak tahu. Dak, karena lah dikejar apa cak mana? Idak, pas belok. Yo. Idak dikejar, budak tu ngejar juga, tapi dak ada ngejar kan aku tu belok. Belok tu juga dak ada ngebut aku tu. Rem tangan kanan, rem depan, nyampak. Kakak kena lari. Tinggal di mana kau? Kalau alamat kakakku ini di Talang Kelanggo. Kalau sekarang tinggalnya dengan bapak di Arafuru. Kalau kau ni? Sama bae. Sama bae. Kak. Dua beradik. Di mana kamu jambret ni? Di Jalan RE Marta Dinata, lorong perumahan rakyat. Rencananya untuk apa itu? Nak aku mendapat, Kak, jual, Kak. Nak untuk ngirim ke bini aku. Itulah memang. Berarti kau rencana ke kan? Tidak. Tidak, kalau memang dia ni, Kak, mun berhasil tadi kan kata dia kan. Men akunyo dak katik nian rencanonyo, Kak. Lah berapa kali? Baru inilah, dak pernah ni apa-apa. Anak lah ada, Wak? Aku sikok, nak duo rencanonyo, Kak. Anak duo, ya. Nanti 2 hari lagi nak itu, ya? Iya, Kak. Berapa beradik kamu ni? Enam beradik, Kak. Kau ngambek tu memang lah ini, memang apo dari awal memang lah nak ngambek HP apo memang terpikir waktu di sana lah? Pas nengok budak tu bae, Pak. Gila HP kan. Nah, ya aku itu. Dak tahu adek ni tapi, Kak. Aku alasan emang beli rokok. Dari mana kau tadi? Dari Plaju, Pak. Dari Plaju? Iya. Jam berapa, sekitar jam berapa kau nyampe tu? Jam 9. Jam 9? Aku. Nama kau Joko, eh? Itu luka tu karena jatuh dari motor tadi? Iya, jatuh dari motor. Sempat di ini kan masa dak? Sempat, Pak, hidung aku berdarah. Tepuknya wong pakai senter. Lanang ni Joko galo, beda ujung galo. Jalan, jalan. Jalan apa? Memang ini, memang lah sering belum? Apa, Pak? Memang pemain bukan? Tidak, Kak. Katik aku tu mikir ya, adek ni be, Kak, bini lahir ke kan, lah keliling nyari katik kan, Kak, tinggal 2 hari lagi, Kak. Yo. Gimana lagi ya, aku kan nengok budak tu. Aku alasan dia beli rokok, ya, kalau beli rokok tu muter lah, ya. Berarti kalau dapat memang untuk adik kau? Iya, Pak, untuk ngirim adik, Kak. Lah keliling, Kak, kami nyari, Kak, katik. Ya, corona ni pulo kan, wong harum-harum lah. Itu lah punya anak belum? Sudah, Pak. Dua beradik, Bang. Itulah, Kak.